Tata Nyasaye kwana mwana intwe bunura rira bibya sore na kugosaba Yesu oyoro motorio ito ndagete nkwana mangana masini nigo igepeliri ngosu kare ne kengere toge kunaye otige nyimate menango kora kiagara bono go tuli final touches kiligo kabanga inchali time bono chenisi beka chisimia nsemo kiagara mangana ngokwana naye ino chenisi babeke chisimia nseme kyani imboli none bukomba gosomera kurwa lakini ndete kisimia nseme mbatebia mangana arachiko banyora matuka gocha naomba chenisi wote waweke simu zao kando sababu na waongereza saa hii maana nataka ni walifu yale mambo yatawapata siku zijazo. Okay. Mbona tunarudia mafungu kila wakati? Yani kile kifungu ulisoma mahali fulani, ukalisoma hapa Monday, ukalisoma Wednesday, ukalisoma Friday na kesho pia uenda ikawa utalisoma. Ni kwa sababu 2 Peter chapter 1 verse 12. Bantu mbaroko nyara bako na kubuli na yani ekebunge kina kiyoka kekalebuku kebunge kina kiyoka kegosomu buku ya Nyasaye tokoreta mangana atari ikirio na ende chingaki omontate ne nebosio na Nyasaye komo mangana agosoma. Wakati mtu amesimama kwa madhabahu, Roho Mtakatifu analeta maneno yale anafaa yasome wakati huo. Basi tunapoona wahubiri wanarudia mafungu yale ambao unayajua, kuna vile Roho ilileta wakati ule na kuna vile Roho italeta wakati huu. Naomba msomaji usome verse 12. Biblia yasema hivi, kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote. Hivyo basi kazi ya rudia mafungu ni kutukumbusha. Yani haijamaanisha ya kwamba hatujui, tunajua bali tunakumbushwa. Ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa. Ndio, hakuna fungu ambalo limesomwa hapa lile ambao hujawahi kusikia maishani mwako, ila tu tulikuwa tunakumbushana. Ngolia wasome ndukelikende. Asayo tinkoma chakoba inyolia mangana ayo. No nyamo ya manyete. Naende no nyamo abeki ruchinguru aseke ene kyo. Mwanyorire ige bibungo igobiro bito yani abarandi obaro bato inyori ekebago to inyori negento to manyete igogoko igo morandi asomete goseindi nanda achaga soma oino moikote abanga nande inyori abantu abuke bungo gete buna bono abantu mbale batali kuigwera abayiboli chinguru bakuigubona bataigwetie kera abayiboli babo bare moyo 20 verse 20 Proverbs. Ninki gego chiko banyora. Kuna watu wale ambao wanapoona wazazi wao wanaendelea kuseeka, anamuona kama mzigo. Je, nini itampata as the days goes by? 20 verse 20 Proverbs. Yasema, yes, amlanie babaye au mamaye. Wale ambao wanapenda Qur'ani wazazi, taa yake itazimika katika giza kuu. Taa yako itazimika katika giza kuu. Sasa giza ni nini? Wakati na wewe umefika huo umri, taa yako itazimika, maana unapenda Qur'ani wazazi. Nasikia mtu akiuliza, je, lika zako ni wangapi wako hai kama wewe? Mbona usikufe kama lika zako wamekufa? Ikiwa kazi yako ni Qur'ani wazazi, taa yako itazimika wakati wa giza kuu. Kwa sababu makwele gozelilio kuatika omonto araragererie ise gose ng'ina oyeta ya eneli migwe kero kyo mosunte kelima yani rio taigweti buno igwete ari no eta ya ekolimerigwa igona ranga mbuyomenyete ngabona ya tugoja gwekese baikire ngano utabakonya yembwe nyarete ngana bubate bangete nakigekora bachandegete nabuye banga boki ingo ikore kero tali kwenyara na yeta ya elimiwe igogoko bamoyo takuragereria abayiboli basabera maya tebyo manene ngomanene bakonye bagenderere komenya matuka ali kwa baire. Hivyo basi ukiwa hai
waombee wazazi mazuri, Mungu aweze kuwabariki na aweze kuzidisha maisha yao kulingana na ile mpaka ameweka. Nilikuja kugundua ya kwamba kuna watu wanapenda kupiga wazazi. Exodus chapter 21 verse 15. Monto mosaja ko imo kabolio ikora ngina. O monto mosaja imo ko ikora ise. O moita kabisa ngere na bwate chinguru. Ngamo iboli tabwate inguru. Ngamo iboli ta ko makorera kindi. Kwewo monto watebanga njuma nyete abayiboli bara anko bakumi muna bare. Mato materi naro kora tera buyonte binga heshimu wazazi wako. Hakuna mzazi ako kama nani? Kama huyo wako. Wengine waliachwa yatima wakiwa wadogo wakaanza kujitegemea, eli wewe uko na wazazi ambao unachukia. Mato nyamugo soma nkoruko. Onde bwanzi ora akaise gosengina. Aya goiko ituo kwe onde bwezi ora akaise gosengina igonya ko gwako moiboli anya go planet gwako moiboli wembe ni ule citizen. Ampigae baba yake au mama yake, ampigae papa yake au mama yake, sharti atauawa. Sharti utauawa. Wembe ni ule lazima na wewe utagwawa. Yo basi tuwapende wazazi, tuwaheshimu, maana hakuna mzazi anayefanana kama mzazi wako. Hata ukitembea ulimwengu mzima hautapata mzazi anayefanana mzazi wako. Ndio ni mbaya. Unapomwangalia unaona ya kwamba hapendezi, lakini yeye ndiye amekuweka unaonekana vile ulivyo. Atobanda kera Bible bako tira ko ikutatara nere njira. Ako introduction keko koruta ateba ngoli nere mama omaeta ya noliriete. 23 verse 25 Proverbs 23 verse 25 yasema hivi. Yes. Na wafurahi na baba yako na mama yako. Baba yako na mama yako wafurahi. Na afurahi aliyekuzaa. Sasa aliyekuzaa wacha afurahi, akufurahie. Lakini kuna baadhi ya vijana ambao wazazi wao wako na huzuni, hawana furaha, hawafurahi wazazi wao sababu wao wanawaona kama mizigo, wanawaona kama watu ambao ni kama nguo matambara. Bagoki isona nyoko. Bagoki isona nyoko. Tiga oria okoiborete akogokere. Tiga oria okoiborete akogokere. Atebe ng'omwana one onyane ruringa kangatinjie tiroche. Onyane ruringa kangatinjie tigokama. Onyane ruringa kangorugire. Onyane ruringa kangosibiri chianga. Bona abande mbale bionu. Mwibulia kubona nkibano kwaruerete ese kwarenge. Njoma ate kanyaninkirete. Gese kwacha no orio wonkwani otakoimuka no ogenda. Oyo onde na ale nyomba araterete asenge njiye tabiembe. Bono mwebali kago kwana iko bakwamererania. Wacha koigwa moli okubona abakungu bano mbalenga toro mochioyo. Wacha koigwa gatera isiko ebibali byao. Ebyachire. Ebyagutigiri. Ekiriri kyao. Nyaruli. Ngomorojo garotero gatero. Ate nayo kona komoji kona komotorana bona muna mamenyete nere mogoko tokore tingaki na Bible na barabumbale ogo kuminga muno oyo nonya akuete gochie atigo mwana oyo are rubune ntakana inki bono omoise ketaragenda buoye taranyoro oyo motagete lakini na ara kona kobulinga bigori bya ombiria inki ogokora ngayota getagende bona bakonyoro omoise kemenyeti na nginoreka na ndeta bwati bana bande bareka na ndi meye dini no akora tegagi ando ko gwagotera masase asegetunwa yani gungo ko na wana mama wanyerere matenga ya kiraga kiraye ngutakunyo kujandika gotera omaite seye kero monto nyasaye nabwate sababu egereta akamubika akabegia akorete ngaki. Okay. Abayiboli baitomba bwatie se bagotara asenge nji abana baba basae senge nji abana baba bake muibuli yakugikotaka gokwana kende osiererigwa ningogera osiererigwa omwana oye. 27 verse 11 Proverbs 27 verse 11 Proverbs
Inasema mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, alafu ili nipate kumjibu anilaumuye. Hiyo tu. Yani mzazi atapata nafasi ya kujibu yule anayemlaumu, lakini kwa ajili yako na kwa ajili ya ndugu zako mzazi hana nguvu. Hata akiomba nafasi aongee kwa mkutano, hata patiwa nafasi kwa ajili yako. Omwana one kabe no bongaini na ogo kienkoro yane elio nalio ndanyora lingana ngwire nilia omonto ogonchaya. Yes, elindo omonto gatagete komochaya omoire nilio matebinga inche bunundu uchiga efamily yane nero ere moyo nanda abana bane bale ABCD ole togeria abana Aroro koba moyo naye tigo moibulio agwetogeri agwiakikirigi okwana muna chisemi chiri chingiya ekiagara gwasomire gwakorire o advice abande ta kunyara gotenena tebia abantu muna chisemi chiri chingiya na ile hali alikuchukua shule ukaacha masomo. Aroro koba moyo naye kabo umuntu ogokora ibintu bikororekana ande gicha basacha bakaigwete ngaki abasacha bakaigwete nga omwana ogotigwa okora buna nchete nga gakoretera ngino obosoku basacha mbanya gosoma gitabu kiemereng'ani kebatebi ngaki Sulemani nere isa nakora kindo ororo 4 verse 3 and 4 Proverbs chakero none ibungo bibiri Proverbs nemereng'ani chaka verse 2 Inche ni igonko ba amoro kerelia maya. Nche igonko ba amoro kerelia maya. Timoti gaya na abachiki. Timo baise gotiga aya na abachikeire. Nigo narengo omwana. Igo narengo omwana. Narenge na tata. Narenge na tata. Nigo narengo omwororo. Narengo omwororo. Nanchire na baba. Nanchire na baba. Ekiagera nigo narengo omomoima. Ekiagera narengo omomoima. Tata kanyo. Ringaneri omomoima richandete abaibuli bande. Iroka abaibuli bali baigito mochiakanyora chinyaruka chioka. Agacha konyora kamura kurumaega. Gakia kamura kagakunwe. Gaki gakunwe. Anyo omonto ngokware nando cha moyo. Iyago kwera kamura kwe kiagera gakuniru. Wone bimura biribiri ebimoima ebibe akabe akomopa ekiagera ngina akarerete tato omwana one kina bwango nanche sikwe kenyoro wakagango sikwore wachayua ekiagera ekiane kenjera gwakererete yani teri nkebwa timbwa keranyare komenya nabantu bandi akanyaroka karakwiso kugasali isenga kyo madagara iroka akaroke ngina toko gatoma akaroke ngina omoibalete toko gatoma liyogo karangeri ngo gatome wewe ko boninga abaisi abu ngai banda kuchitoko toma abaisi abu engina yebera engina akomoroke engina engina bono no era lakini yoma tegende ke mabuye bete engine ye kerera agende buaye monto konyego mbitaka kona dingai aya baba tali gotomu ande baba tali go akwa bono baba na baro otamanye tiko kanyino wanyane suguma baba na baro omaete kuya kerangi omonu lakini yoma tebinga baba genda ali likoro le jaeli gosi atokotiri aho kubona ngakia gotokota bono ngakia korora karakera ya atokotiri ekiagera baba oinyore bono ngenyuomo is a university whereby there is no graduation. Hallelujah, amen. Ago soma baka kore pi agenda bakachirichio mali bakoroka gosene ndovu woti elinde eliekerago yicha aboruwe sako aga nechisemi echo igoko ba moyo naye montomani egeri omwana o motebia mang'ana motebi ngeke kiriga ana basacha batigere tale ngoma tabana na babangina abana na muno tigere to mongina ngabana na baye omate siasa yachakire korujikoni njikoni yego chakira muno kamotigerete amangana bakabugato igoro yao gaso karanstemes akarora aboli chikuranga ki oroche ndaboli chikura kati yana na mamo mino ingomera e chikura abago tenga tata naye bueka ande gogo iketebe obo mana naye okoretenga Asia kale bachabono Sulemani ere ya tabanga igona arenge omomoima na nchire na tata gwakoroso Nigo narengo omwana narenge na tata nigo narengo omwororo
nanchire na baba ekiagera nigo narenge omomoima tata akanyorokereria agantebia tiga amang'ana nabera ase enkoro yawe. Yes, tata akanyorokereria, baba akanifundisha, tata akanyorokereria. Tari tata ogoja saa 4 onyora nkare bararete saa 2 tari tata ogosoka saa 11 nande tari miremende akogenda ng'agatagete gosoka bagosaba ekaramu etu okochire. Tata akanyorokereria. Mata basacha abange batamanyeti korabi mbali isare gosoka riri otigo omong'ina okorabi omong'ina nanyare korabi eke nago agiake mesa omwana akarigereria enchera ng'ina akorabi agakaga nabo eke nago gekorabigu ona bakorabi muna ng'ina arenge korabia ekiagera omosacha are gosoka entuko ando mata basacha ngorangoki bare riri kwarabirie oroche ng'aki naratemire anda aratimoka nande enchenche korabi no are moyare ande kwegoko mono oyo ore korabi gatare kobochokana nigo chiari iga madara kinae chimaelio nyorire chinyinge ono tiganda tamangana chenisi makeigo chenisi bali barange bakunya goteba nkona korengera rinde ko bapipo lakini rinde nonya tinda agachesa iga anyesa igatera agachwaye karatiga anyesa igate yo noratigire kiageresa iga ngaite nyasago tebia aba Israeli ngamo ikasa iyo moagache momenye mogokora ko agacha muri memegondo erinde monyore ndagera mogokora konyore ndagera monyuome 29 verse 4 to 6 Jeremiah. Isa igetangane mukungore nsa iga yatanganie saiga tanganie saiga nere gotangana esaiga aya naro monene bw'emeganda nyasaye bw'Abaisiraeli atebire araliaya nganye tosome asa abantu bonsi narusetie Yerusalemu aira Babel asa obosomba. Yes, moagache chinyomba momenyo lema emegondo ande moreme mosimeke endagera onye kore na kabarua kao kabwaterere onye kore sukuru elindo nyore kende oyugocha kunywa magocha kolia molio kwa mokwo aravu monywa mabakungu kunywa mana amba 3 baba ibolera abana yewano abamura nabaiseke aende nyomelia abamura baino abakungu na baiseke baino eke sinyeta abakungu barenseye bali bakogenda edini karatiga bali bakale isiko bakonywa aba bali edini omotebi nganywa meli omomura onyo omomura okomokorera shopping yo moretera nokuma ama etenga muna komonywa melia shopping yakorire ngaki bona bangina shopping baligerereti omomuro bwanga tigangambereri nyuame omongina okorera omosubati oli ebitina muna moibori omwabo omokorera ebitina lioka bakomo seria andi meye dini no ali agotera buya negitare gototimokia nekiriri togokenderera nomorai asorogendo botamero emechando agotera buya yani onyo kokorore familia eteneine abamura bareka bare nabakungu baba nabachokoro banyagarete mune bichuchu byechingoko manyango omokungu orenke ina abigaili omokungu omong'aini abakungu bande mbatageti family mongina naro yani omomurakane Nairobi mokungu no areka mokungu omanoranga yaya erusaka yachire ntete koira abana bakwanise aseki baba abana tokobeke simi gose simi yacha nane narora none chibicha nabo chigwa kuga abana barora isenkyo kunya kochandira chibesa abangina baligirire chibesa abangina barakini chibesa ne chiao madana no mosacho okomenya ale amenyete Nairobi akunya gukwana gochaka mokungu atanya korora Nairobi omaete adamu gatiga ogera gotara mugondo yagere ngitie yacha komumera yamuburinga ine omwakane tigwe barora yabuno karasokare gokamutigete to jago tabie kenyoronga igwe kiabeire you round off to 10 years 10 engitingo monyorere ushauri juu ya kutafuta mchumba na achire saba anto balia batagete koligia
abanji babo. Ushauri sasa, ushauri. Apataye mke apata kitu chema, naye achipatia kibali kwa Bwana. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye buzara mtu upewa na Bwana. 18 verse 22 Proverbs. Alafu 19 verse 14 Proverbs. Aya onyoriro omokungu onyorire gento kerengaki ngeni ibero nabo omwana aranyore kurwese ise, lakini yo mokungu omuya igakorwese Nyasaye. Igo mokungu omuya naro no mokungu omobena akorete ngaki naro. Bono asoko ganda bwangu amangana nale bono Musaye agwenete kurigireria ekerako na kurigireria ningunda ache kunyuoma igwa lingana litangani kufikiria au kuzingatia aina ya ndoa unayotaka. Otarajaga kuligio moiseke ararega lingenywa mabono ntagetenereri neye gukore metie nyetato antebinga ewisha eniu wazene ye gukore metie nyetano nomo antebinga nchena komanyete kabiriye omoiseke nare na bugate kanga naretete. Iyo basi kufikiria au kuzingatia aina ya ndoa unayotaka. Pima mambo ya kimwili, kiakili na kiroho. Iwa pima mambo ya kimwili, kiakili na kiroho. Pima, yani yule mtu unamuoa, pima kimwili. Yani umumurako garoka. Yani umumurako garoka igo mumuru ngane bibaiga. Gomoro. Ora nande ngonya ngwana ne cha umoino. Pima kimwili. Erore size yo muntu. Oiseke banero go chikoligerie pe irori, webanga. Yani pe irori, you run off to the nearest 10. Okay, number 3, angalia ubora wa mwenzi. Mwenzi, angalia ubora wake. Ubora yongaki? Obuya buo muntu, obuali. Takoreta lirigo ikiriko magatango mete, ndoje ngana ali kaligiriti matakataka ego ndoje nganya nali nale kwa guliba gabono, angana nali gelibuya, lijibu nonya kwale kwa gubono, kelikuwa roje, na kigakoreta ngaki? Igwa. Inkia koligereri, angalie furaha. Angalia furaha. Furaha. Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu. Igu bona se furaha ego cha kusirira. Agoteba iga. Anatumia mali. Je, anasitumia ovyo ovyo? Ani mate ngora tebya baisekega. Woko irwe supermarket ngachore bintu tako chora muno yogo jigokwa. Kwanza iko matenga njitindo chikende ndagorega. Woko irwe hoteli. Tada ngaleta vile tulivyo. Ekiatora manyomo huko. Ana awo gopimera nyore ngayaya. Anyoko saba kama usaba igasingi 500 chiaera. Yaya. Wono elinde lya kabiro gocha kwa taxi high. Nero taxi high. Mambo ote ipoa. Andege ndo bale mbali kumanyanga kate bigu poa amanyanga mangana ya kolirengaki. Ana banya katenga poa sana. Mangana ya poira enya tigigo. Che. Ni mvumilivu hali ngumu zinapotokea. Yani karamo ikiga lilimwachikanete saa 8 igoro inchu saa 7 moibisere. Era iche saa 8 igoro chiria. Kora no 30 minutes ziata korochi. Kako kwa text mate na isiri gocha. Elindo renga kindi kiraji koba. Nanyare koremereria. Abande baguchi bachi kwa temero koremereri nyumba. Atemire wono matenga nkanda agende nkanda aji. Che ni mtu wa amani au mugomvi? Ato muntu nabago kuoma ni kuruesi mime pako batebugo kuoma na boere. Agoraga wageresi mi o mane pakaroke aso kuomana. Bano musuko kitika kende kiracha igamuru manura na iraji koroka mangana mana na aracha barumana na mamanji kumubuli inki kirabe. Che anampenda Mungu na kumtumikia ekekera kibaza embata etikomanya.
Eribaga erio nasomete abwatete ng'iri ibaga rie digiri. Lakini ntanya koereza basae egemba akoigwa ribaga eria mobore naki ngwakorete bono kwagira chwete certificate nga yere ndojo monta ora agokonye komopima okomotomere certificate oteba kidole. Okay, naende kintu kendo monta akorigereria upora wa kijamii obuya bwagento eon ekikera kimonto takunya kurigereria na atebi kungo moise koringi na taikorara nyomba era gicha mwanja kingeko ataikorara nyomba ingi no talikorara era na bararare ora na bana buga nko inyoriga una ngino moise kare na bana moise kare tengaki 16 verse 44 Ezekiel no amangana yali amangana yana yachia ni sina bungo tabia amangana. Okay, iwa egento kiende kichande tabasae sura na umbo sura tako ego moiseke ekero kwa moikiri nyomba osinyuko mogorera maguta oruo ba kunya katanga njekienie ketaikera italikeri na aroje ekienie gekorosigwa ukiona viaerea jua vimefanya nini bono ekienie kigoiko kementeini na ndonya kwarorire kienie kenge kogogati takunya komobori nyone erieta ekienie ngendo kiengenjo gokororo moise katererete akoireza kogacha chichuba chiana isandaravuli akoireza kogacha golitaji na yande kelisi chuba ya kelisi tekora tingagi Teyo. gombuge banga gochikogore kelisi ngana kigere bwangu kobe. Japokuwa watu husema kuwa sura si msingi wa ndoa, hata hivyo ina mchango katika furaha ya ndoa. Chagua mke au mume ambaye unafurahia kumtazama kwa sura yake na muonekano wa umbile lake. Yani uli naona yake romo mwagate bona ki kara kwanani. Yani okumulire liweka iga osense danger. Talio monda ako chikota komorire liga osokorire liga wano ige kieni negento kiengenjo omata karo korire mokano bwa Abrahamu kabago tara Yakobo liunga Abrahamu Sara ninga sore ngakiranerete inki kiagara kamoro kamosubati omwabo arengo monyakieni bakungu bali batali kogorera abaise ka maguta nonya nezitakoba moka omoruoti estaga egwa maguta buye yaka amaguta estayibere bungo bitatu na bine amaguta bakungu bagora amaguta basaja bagora amaguta abaise ke batware bieni erinde barorwe banjwe onya talibo onyogokora obosio muno bwe ng'ombe ndabwerire kega bakinkora chande kori nkora matebi ole ngonyoriru no nyandu tukako gendeze Boaz tali engano yoka achiete gosangereria baada ye ngano akeya kama gutare neri misulire naki ateli misuna lili aboretie Boaz nga kiugwe iga maguta maya akorengagi lakini naende amaguta maya tabe perfume nero monta kuyaka kago so wa kumingiro bano chi perfume chire chino nyenkorukare iko chialenge chie bitondo. If you want to confirm 50 verse 1 Genesis chi perfume ne chie bitondo chialenge aichikoro kwa marioga abantu bakure bare gwakwa erinde mebere yabate akorangaki tegunda igeta bauti nere gati ya maguta ne chi perfume. Okay, ono iwa wane kiaba sae bata igokora muombe Mungu wakati wa kuchagua. Yani lilikwarengera lingaki igona ataka banombe people omanano one chinga kichia ikirenko ba people bono nasabire onkonye onyorokererie bona kuorokereretia basomba ba Abrahamu erire bakarigerisa komo kungu omuya na inje nyorokereri umusaosa baigo andokora gochibosionga lakini rende naendo manano nyengwanja aboyo oligire onyengwanja aboyo okorire sukuru onyengwanja aboyo soba babugate kende soba kianoroje seitamu ne kiomerikere igoda ande tabo yondo kare kiomeri wana Nyasaye na morentara omoise ko moirogete ekiagera soba bare kiomeri na soba omoise kene kiomeri ta ko mobol none rieta iyo kya bantu bakurigereria
ase kende kirara abeke monu nande kuigwa goteba ngata waenga walinena mukono mutupu aufanywe nini ayengo kumiole ono gokoba moyo chinga kigo chiaikire karuri baga anya gwatebiri nyasaye nganchorere nando omane karuri baga nyasaye gochorere naende ko moise kagoicha omomurago icho gwata kimwaetana tebyo manene mbuya mono omoise ko gwanyoro omoise kenjera mwaga mbogo ikinjera agotebi ngagaki because of unavoidable circumstances we can't continue our relationship ayetebyo manene ngambu ya mono ekiagera ekere bunda ya para mwere njera ara mwalinire atagete kogenda ebunde kanga kogenda bara mwagachikonye chuata agachikokora gozenaki ebunde tana gokwana buno monto egakora ngaki ekero nyasaye akora tu maraiko tena buzibu omonto takona kwamererio nakona kwamereringa ngomaete kwangwe stiri ngomaete kwakore gozengaki arori ari arakoire metienyera agatebinga nagosoroi enda isiko egetingira arari abu aronki akorire omongiro koroku era ni white courtship in marriage egetabu ekyo kegoteba nga it is better to break thousands and thousands of courtship than to break one marriage ayakoroje ngaga yabere bobetiga koroje ngaga tabiri nga yankanda agende nkanda akimotiga agende erinde wogoja kunywa marimo onyuome omokungu mura amenye no mogoko chinywa machinyinge bunda tokaranze ta to chandaine ari mondaga tebanga anya tali abana babuchete anya anyorokerie saini ye abana kabale babere gosori oyo momo nene gani kanga tindiga bona katika bagaika batatu nande na bamurabuka na kumatenga bamuraze tayura aire yani abana ubagere tenjandegete no ne moina tebanga yani gaki anya tali ekiomeri enare ko ndangoro bole monyuome igomo gwete ngike bwataneti abantaba abana ngana abana bane bieni byane mbiko genda ande tigabina ko baga ona basaerende wote kosa si kosa mara ya kwanza kurudia kosa ndio nini andonye miaka ya ikiroko genda pi moise kako nyakobori unga kioroje ngakioroje tindarora onyore bano ngachiki ito chira chinkorora chiri chikito chikorora mondo tayora kobori kende ekarore bekago cha kuoyigwa abayibuli batanga rende mwale kora motige chume yemo ngaya yatiga togende agate batiga ngotura morangeri embonga mona yarangeri kunga baba ngakioro chenko gana more ya togende anya gotagete komanya 24 verse 55 to 59 Genesis igaba isike bali bakunya kwerora onyore bano ngarende kien nakira kinkeri kwerora kira kiombo sio kegochi nekieni muna kego sirakare na gotangasera ngo montarigerie kieni okorigeria korora chingito ayabana ngotera liwore bigori biao momuronye miaka yaikire nyuoma to ganye sani agatanga gwaete ire nyuoma to nyeganya ayechaka iganyuoma ekiagara gogo nyuoma nonye na abana muranyore abana bangaini 127 verse 4 Psalms abana omuntu akonyora kare ne chinguru chioboke buaye banga chinsara chire ko bakogwo muruani etuoni ngana ande monto itaikubuwesegi ekiagara chinsara go chire steady ora yago koba moyo kora keria marika goteba takona kogenda bune ngiti ire ngoroime wano onde nambuli ngani nywa mentara nyore meremo chikonda njiro chikonda nduwa erende gazi yao etoja bona bisiane mwana go atero kuzuko kobugata na 14 verse 23 Proverbs yakobugeka ine 14 verse 23 koramere mende yonzi ijere tebitoki tako ganye miaka aba murankora ngoki bana na abaiseke oko gwo mu murago tebange miaka ni namba omoise ko matebi gonde 33 ero matebi gonde 30 omenya batanga nje matege ntekana no bwanchani maetaye bono nonye ko muete miaka richibu gose emani nere edi obe nko ndara go nchoreri bakakwarenge edi obe ede kiasare emiaka ne yengenjo ketabu gekoro kwa happiness in marriage omoiseke omomuroko moiramo buye miaka ebere omomuroyo komoiramo buye miaka ene omomuroyo komoiramo buye miaka 6 yoka okomo buye miaka emenge gojibosio obororomboro aitali nungo na batebye na basaye
bororomboro mbachandane igo moise ko ga watebinga nali intete kolima ko chiasegete ngolinga baba ndia gotebia iwoire anyatali banora agambe bina ekiagera gekoba omonto omugima fazezi omwana ono liliako matebinga nkwalenga korosi chabati obusio bwalenge kabati ya tiga minyoka aliyo telinda techikangumu na chichire bwangu ekiagerere akwanda nebintu bire bwangu according ne birangara libya bino bikolete ngaki yebon andende kakare ntiru kataite tibonda kara kanyerere buno tatagete aya na bota agatake lakini oyo karentire na agatagete omoeri baga bamenye omoeri nanete nonye naye tokobugati buya kero gwajirete kenyoro tobolinga ntango buna are kororekana kwarengo mobe sanga na chibicha chiri chinkoro chiarenge chinda busen kwarenge kieni lakini rere kieni ngakorete ngaki yebona to anza kona koligererie kieni bangi na bali banarete koligererie kieni batake to moise ko morabu 11 verse 22 Proverbs 11 verse 22 Proverbs yasema yes kama pete ya dhahabu katika pua, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Hiyo sura ndio wamama wanaangalia ya kwamba nataka ulete mwanamke mzuri lakini ana akili. Alafu okungu omonyakieni tali na semi ni ganga bune bonyiye dhahabu era se chimiyoro chiembeche embeche ne nguruwe rore binte nguruwe gokora aliye sobo chafu ngana anda aliye se kona korubero monu ngana anda ebete ne korete ngaki takora kolire liekieni ngoyo enere to kuguru okora no kuguru gukunde nkoli buya nkore ngai ni kolikonde aye ngokora no gotokoma ngobutoire gojinko igugo kare kolikonde nkwaigwa ekagera bakaigwana agakora ngagi agacha chinywa machi nyinge mechi abangina nabo bachisaleti yote nanje nondo yom intu nakia kagara Sulemani yote ngo mokungu omuya ngakia gokora ako agacha nando isoko soma nonya no kenyuri komena isane kebunge kemo yewa tanga kogita mochi ngokora ngagi nkomali nimate na babuge kaneti na Sulemani igoko romo chiota kogete takoli yo mogaka abaka barabuna bakonya ku update unga gento getenkerega barabuno ko ba update abangina nintu chinchini bona nyasato konye tobe chinchini chire moyo chigali chipicho tichiri chinkoro no nyama bati agotire lakini chinchini ngakishire Mwenyezi Mungu awabariki amen. Machano nyasaye pia mwana asengi chukua kuandra mwana intu aseliogiri koigweka mbagega tuachire mamichanuko ani kwao bono wakwandra mwana intu lero tuasabire gatukurwa amangana ya tuyabeka sebikorwa andake ese konya abantu batumanyete bobe na inde bagotorora bobe bagwanchaye ekiagara turaba bogonjuro lyokonene kero na inde turagende getambo kero kende tuasabire ba mona intwe koronsi bunori gete na kugo saba sieso oyoro motorio ito. Get the point. Take a step forward.